O a'hneiv zorqv yie cien hnamv nyei yietc zungv dauh dauh mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh bun yie ih hnoi aengx maaih ziangh hoc dau taux yietc dauh dorc nyei waac yiem wuov Taiv-Guoqv fai Taiv-Deic fai wuov Thailand nyei waac. Meih naaic daaih se gorngv wuov Ging-Sou gorngv taux Yesu oix daaih wuov, ninh gorngv jienv haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc nyei fai, naaic gaax yie hiuv nyei fai maiv hiuv. Yie dau meih gorngv, yie mv hiuv lorqc. Ging-Sou ninh yiem wuov Matv^taai Sou 24 zaang wuov ninh duqv gorngv jienv nyei, mv baac yie mv hiuv duqv Yesu ninh haaix hnoi daaih. Hnangv nor yie dau liuz meih, ih zanc yie aengx oix doqc daaih naaiv Ging-Sou nyei waac daaih bun meih muangx, caux jienv yietc zungv mienh muoz duqv muangx. Maaih deix dongh wuov bieqc hnyouv hnangv meih nor wuov oc. Naaiv Ging-Sou gorngv hnangv nor, Matv^taai Sou 24 zaang 36 yiemc mingh. Ninh gorngv, wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv. Kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix zuqc hnangv wuov nor. Mbiungc-suiv imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, taux Noyaa bieqc nzangv wuov zanc, wuov hnoi ninh mbuo liemh maiv hiuv duqv, maiv hiuv mbiungc-suiv imx oix yiemx taux wuom guatv ninh mbuo mingh nzengc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix zuqc hnangv naaic nor. Wuov zanc maaih mienh, maaih i laanh mienh yiem wuov ndeic zoux gong, oix zipv laanh mingh guangc laanh yiem wuov. Yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou jiex daaih, juoh fai dorc, yie yaac maiv haih porv mengh bun meih hiuv. Aeqv, liuz gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou yiem naaiv 36 naaiv yiemc naaiv oc, Yesu gorngv mengh mengh nyei, ninh gorngv, norm hnoi norm ziangh hoc naaiv mbuo mv maaih dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh zungv maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv nor oc. Ninh gorngv Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov zanc ninh daaih aengx zuqc ninh aengx hnangv wuov nor. Aeqv, ninh gorngv taux Baamh Mienh nyei Dorn se Yesu Giduc ganh aqv. Ninh daaih nyei ziangh hoc nqa'haav nzunc naaiv meih gorngv ninh hnangv haaix nor naaiv se dongh naaiv aqv oc. Laengz zingh meih naaic daaih yiem mv yiemc Ging-Sou duqv bun taux yie yaac bun taux meih hiuv duqv hnangv nor. Liuz wuov jiex mingh wuov ninh gorngv mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev wuov zanc wuov ninh yaac gorngv mengh nyei. Ninh gorngv taux mbiungc-suiv imx taux wuom guatv mingh nzengc wuov zanc norm ziangh hoc wuov mienh yaac bungx sieqv zoux cing-jaa zoux ziex nyungc nyei mv baac ninh mbuo liemh mv jangx zuaic. Ndau wuov mbiungc-suiv yaac imx yiemx guatv ninh mbuo mi'aqv. Aeqv, mbuo aengx daaih mangc deix yiem naaiv Ti^mo^tai, mv zeiz oc, da'nyeic Bide da'faam zaang da'betv yiemc mingh da'juov yiemc. Naaiv mbuo mangc deix oc, ninh gorngv taux mbuox mbuo mengh nyei, ninh yaac hnangv nor gorngv, dongh meih naaic taux gorngv, mv deix hnoi naaiv Yesu gorngv yietc hnoi mbuo baamh mienh se benx 1000 hnyangx wuov. Naaiv Ging-Sou gorngv jienv yiem norm dorngx mengh nyei, mbuo doqc gaax oc. Hnamv nyei gorx-youz aah! Maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx. 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo aengx mingh mangc jiex yiem wuov maengx wuov, daaih yiem naaiv Bide Sou Da'nyeic Bide naaiv oc, nduov wuov fih hnangv nyei da'faam zaang 10 yiemc mingh 11 yiemc wuov ninh aengx hnangv nor gorngv, Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc. Ndau caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc, meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc mienh yaac gan longx Tin-Hungh. Hnangv nor, mbuo buatc taux naaiv deix Ging-Sou gorngv yiem naaiv, yiem Laauc Yaangh Sou yaac maaih gorngv taux naaiv norm setv mueiz nyei hnoi nyei, mv baac yie maiv duqv gorngv taux naaiv, an jienv naaiv oc. Hnangv nor mbuo mangc daaux nqaang daaih mangc naaiv Bide da'faam, mbuo daaih mangc naaiv da'nyeic Bide da'faam zaang da'betv yiemc mingh da'juov yiemc naaiv, ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuox naaiv deix, Bide gorngv mbuox naaiv deix I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh fai wuov sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv taux mbuox mbuo mv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx se hnangv yietc hnoi nor hnangv. Mv baac naaiv ninh mv gorngv Ziouv nyei hnoi se yiem wuov tin-dorngh. Meih naaic nyei se gorngv nziex Ziouv yiem wuov tin-dorngh gorngv yietc hnoi hnangv mbuo nyei baamh mienh nyei 1000 hnyangx wuov nyungc nor. Aeqv, naaiv maaih mienh porv mengh mbuox mbuo hnangv nor nyei. Maaih deix ninh mbuo gorngv, yiem wuov tin-dorngh nyei yietc hnoi se yiem mbuo baamh gen naaic 1000 hnyangx. Aeqv, maaih mienh gorngv jiex nyei, maaih fin-saeng porv mengh jiex hnangv nor yie duqv haiz jiex nyei. Aeqv, naaiv mbuo mv mengh baeqc, mbuo mv mangc, mbuo mv bieqc hnyouv duqv nzengc. Mbuo buatc taux naaiv se hnangv nor oc. Laengz zingh oc, wuov meih duqv naaic daaih hnangv nor deix gorngv mbuox yie, yie duqv doqc deix yiem naaiv bun meih duqv muangx. Mbuo aengx daaux nqaang daaih mangc naaiv Matv^taai Sou 24 zaang 36 yiemc mingh taux 37 yiemc naaiv. Wuov juoh fai dorc meih gorngv taux Yesu daaih naaic hnangv mbiungc-suiv imx wuov zanc nor, fai hnangv haaix nor. Naaiv mbuo mangc buatc maiv mengh nyei. Yesu gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv norm hnoi naaiv maiv haaix dauh hiuv duqv m'daaih hnangv yiem Noyaa nyei ziangh hoc nor. Naaiv se Yesu gorngv nyei waac, maiv zeiz mbuo haaix dauh gorngv cuotv daaih. Mv baac yiem naaiv Matv^taai se Yesu nyei sai-gorx, ninh duqv fiev, ninh duqv haiz Yesu gorngv, ninh duqv fiev hnangv nor cuotv daaih. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou ninh se gorngv taux hnangv nor. Mbuo maiv haaix dauh hiuv duqv norm hnoi, haaix hnoi jiex fai haaix hnoi nzengc. Mv baac se gorngv hnangv yie gorngv jiex daaih wuov nor, se gorngv Yesu gorngv jienv norm hnoi, mbuo baamh mienh naaic, maiv haaix dauh goiv hnyouv, maiv haaix dauh haih sienx, haaix dauh yaac oix zuov jienv taux wuov hnyangx fai taux wuov hnoi mbuo cingx daaih sienx. Hnangv nor se Yesu gorngv nyei waac se hnangv nor. Laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv caux jienv yie duqv muangx taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv taux hnangv nor, se gorngv maaih haaix norm dorngx yie maiv bieqc hnyouv fai yie gorngv maiv zuqc, tov Tin-Hungh, Ziouv Yesu guangc yie nyei zuiz. Tov mbuo mienh muoz yaac tengx tipv jiex oc. Laengz zingh wuov mv dauh dorc meih yiem Taiv-Guoqv, meih duqv bun yie daaih, yie duqv haiz meih gorngv daaih. Yie ih hnoi yie dau meih nyei waac mv nzengc, dau meih nyei waac mv zienx. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun meih haih mengh baeqc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Biou jienv baengh orn nyei. Bye bye.